Ech stierwen. Ass hei... Oh. Déi Vi déi Viecher hunn nuets e grousse Virdeel. Ass dat eist éischt Haus? Da wär de Bam erëm séier do. Ech muss iergendwéi hei erop. An zwar wéi? Hm. Ech kucke mol. Ech sti jo lo net esou ënner Drock. Äh. Ha. Dafür brauche ich Beton. Beton. Hm. Hm. Ech hunn een héieren. Kann man eis net eng Waff maachen oder sou? Ja dach. Mee hm. Holzknüppel. Kann een sech dann och e Ah, dafür hu mer deen net. Ja. Den hu mer och net. Ja, dann äh, en Holzknëppel. Déi, déi kann mer eis maachen. Ech maachen eis da dovunner mol 4. Ha, eppes muss man da. Ah, nee, okay. Ma ech maachen eis der 4. Déi brauche mer. So, wat brauche mer nach? Ah ja. Ech kéint. Ähm. Ech kéint bauen. Ja, ähm. Wéi hunn ech dat elo gemaach fir ze bauen? Hm. Ech weess. Ech wëll do rop. Mee kann ech da net do... wéi hunn ech dat gemaach fir ze bauen? Moment. Ähm. Ech kucke mer dat einfach mol un. Steuerung. Äh. Huh. Tastenbelegung. An dann äh, platzieren. Nehmen, alles nehmen, fallen lassen, alles hm. Jo. Dat misst dat sinn. Mee da sprengt den Idiot. Nee. Der Bau. Sinn ech dann domm? Tastenbelegung. Im Spiel. Ja, springen. A, a, a wéi kann ech dann... Aha. Das ist am Menü. Spieler fertigen Charakter, Karte, Fähigkeiten, Quests. Hm. Mir, mir sinn hei sécher. Also och hei geet et. Vun dohier. Das meine ich. Ech maachen dat dote mol futti, vläicht geet et dann. Wéi vergeet dat net? Sinn ech dann domm? Aha. Ja, dann. Ah. Ja. Esou war dat net geduet gewiescht, mee hm, okay. Äh. Nee, ass dat lo... So, ech sinn hei uewen. An hei uewe sinn ech, fillen ech mech elo sécher. Ja. Hei fillen ech mech elo sécher an hei bleiwen ech. Ja, dat maache mer. Mir waarden hei einfach of, bis et erëm hell gëtt. An ech hat, an dat heiten ass eréischt den zweeten Dag, also éischt den zweeten Dag. Ab, ab Well 7 soll et réischt richteg lass goen. Et ass elo scho richteg lass gaang fannen ech. Lo schon. Wat soll dat do? Vläit stierwe mer jo dann awer nach net. Nach net. Aha, aha, aha. Ähm. Kann een hei eppes... Ah. Aha. Sexuelles Raubtier. Aha. Klingewerfer, Klingenwerfer. Messerjunge. Mhm. Wéi gesot, ech wéilt dat sou gäre mam Gilles spillen. Deen ass gutt a sou Saachen. So. So, an dann, äh, mir brauche méi Holz. Ah, komm nach een. Schlofsak. Ähm. Ech kenn mech. Ich hoffe, der brennt nicht. Ab in die Heuer. Krut ech eng Trophäe. Kann een awer net schlofen, oder? Moment.